What's your pre-match meal? Pasta. Oh. But like in the morning, like depends when we're playing. I try to eat pasta tonight. And then in the morning maybe like eat like 10, 11 like a bagel or something. But it's tricky. Bagels? Yeah, or like toast or nothing too big. No? Yeah, it's annoying because Saturdays I like wake up at awful time because I leave the house at like 12, 12:30, and we eat about 11. And when you get to football, you're playing 3 o'clock, kick off, get finished at like 5:30, then you come back up, you usually go home night out, and you've got no time to eat dinner. You end up struggling to eat dinner, you have one meal. 2 years ago, and his job's meant to be, he's meant to be travelling all over the place, but he's not been able to go anywhere yet. He's not really been able to do the job that he's employed to do, but he's still getting paid, so that's amazing. I actually, my first game I actually got my wages too. Really? Not good? No, the bench. I mean, we mix the teams up every week. Yeah. For the 2 months, the outside of the box are winning, winning, winning. And the boys are a bit funny, so this is me, I'm sorry. And he goes, well, I'm straight, we can't have the same team. So that's get a bit competitive. Yeah. Notice you always on the same side. So we swapped it up. But the team that I had, we had an under-20s, and they had all the strikers. I mean, I held it up as long as I could and put it on there. That's right on my regular. Overworked. And then I went to goal, and then I'm actually a strike goal. And the goal was properly left right centre. I couldn't overstretch my leg. Disaster. I think we lost like 9, 10, 6. Not too bad. For me, that's absolutely nothing. Us losing, but Mark. I'm saying I'm Mark, obviously, but the quickest guy and the best guy on the pitch. I can keep up with that, but I said, you've got to cut off his shots, you've got to cut off his passes, man. You've got to mark someone. And just wait around there. There were three guys unmarked. Unbelievable. Constant. Constant. They were letting one guy standing there and he's marking the guy. So I think, oh, he's got it. He's And then running. he walks off. And he's one of the guys that really What are you doing? Come on. Some people can play football and they've got no, they've got skill, but they've got no football brain. There's no football brain in the game. Some of them, They just want the ball. all these tricks, yeah, they've got all these tricks, they've got everything. They can't do a quick 1-2. They hold the ball for so long, they slow the game down. That to me is something I don't know about football. And when they do a basic pass, it's when you don't want it. And suddenly you're in this situation, you've got your mark, you've got no one that front to pass to, and the ball just comes to them. You just keep momentum. Rather than run, rather than run, you stop and have to wait for this to pass. It's annoying. Maybe we play so bad on Saturday as well. Yeah. It started saying, oh, we're playing now. And ever since we started playing, we've lost like every year. Then shit, we've lonely, lonely, lonely. I got mad. And I said, oh, you've done my little once or twice. Right, it's just if you go to like the channel, you'll be fine, but straight away you can say he's having a bit of a pitch. I mean, he was looking a lot ahead, but now he's gone off the board with it. He flicks it, there's no one, and it's a bit one dimensional. Yeah, I don't want to play with like that. If I see a team that passes back and play out there, and you bring the goal, you're marking. Mark, put pressure on, let them make a mistake. Just get the ball, 1-2s, simple, 1-2, that's the ball. Yeah, I'm very much a pressure player. I need someone to get ball, close them down. Close them down. And even if they've got space, like even if there's someone to pass, they've got so much pressure. They just, What? It is, it's a huge freedom, isn't it? I was just like trying to get a bit of chicken like after there and I was all out full and I was like, I'm not doing a job properly, am I? And the thing is, it's so cold as well. No, If you don't swim up properly, yeah, I said like I'm now playing the phone bits on the side still. I thought I'm playing traffic now because when I'm playing short, my legs are getting so cold on me. And that's me freaking everything. So now I've traffic and all that thing so So what is it like having chocolate? Was it natural or no? Who? Myself, I haven't got that. Yeah. I mean, I found that really quite hard. But, it was a bit of a shock. Yeah. Sure. And then you just let family. You can't overthink it, which is, you know, you just have lots of help, but, And are they all very similar? No, they're not. They're not similar. I know, different personalities. They said your work is perfect. Oh, good. Yeah. They said it's perfect. The blue one. The blue one. Actually, yeah. È sempre. Thank you. نقطعكم. Ça fait too serious. دايرين رايكم. ربي تخلي لي شعري نص ساعة قصر نروح للدار دروس. You? There's a pub there in the castle, called like the Duke of York or the Duke of Wales or something. I'm going to the castle. We had a game, we set aside. Yeah. Did you shout out the games in the Where is our flag? That is so British, if you chuck a right here, right down under the bridge, chuck a right and then go past the church. Okay, yeah. A bit further down from the church, I don't know what church it is. I think it's opposite جيدكم الصباح. the cinema, Cafe Rouge, yeah. Right Is that opposite. the mitre? No, No? a bit more this way. Okay, yeah. There's one called Engineer. You can actually take the window and swing. There's two places for football in there. Oh yeah, I can remember. And there's one next to it called the Lynches as well. Yeah, That's that type of station. Yeah. And you've got that one that shows the sports as well. Yeah. So them two pubs are quite good. Yeah. حشات اليوم الصبر. خلصوا على الصبر. You run out of tape, didn't you? Last time, oh right, now I've got hours, it's only supposed to be 3 minutes long. I told you, she's right to chat. She knows everything about the area, doesn't she? Yeah. She's got some good stories. Yeah. كيف نعطي؟ Do you remember what your first impression was? Yeah. The high street. Yeah. Really, 'cause I've been here all my life. So, You never thought about it? كونسونطري المرا واش ثقيلة. والفتو هذوك اللي ياكلوا لكم الدراهم غير التبلعيط. where was you originally from? حفافة هاك ما تكثرش الهضرة، الصبر وما نفهمكم. الحفافه كثر الهضرة باش تديهم سخونين، تبلعط تبلعط تبلعط، لازم ولازم وما نقدرش. هذه عندها ال CV، ملي جيت عندها وهي كاتبه كلش مرض. قالت لك اونتي تبان شن t'es sérieuse. هذيك كيما انا كيكون في اليوتيوب. Yeah, there's loads going on there now, isn't there? It's crazy. I went to Dalston the day for the first time, and it's just like, كلامكم it's like all young people. It's like, yeah, it's really weird. ما يبت لك الطريق مزيان، هاي هربت منكم، هاي هربت وخركم الشغل. Right. And it was 13 minutes maybe. Hackney to close to Shoreditch. We stopped in the tube for like No, a friend of mine rang me up because he couldn't get up. I said, "The reason why I was we were like, we should what in Brixton. No, Shoreditch. Shoreditch, yeah. Oh, my son used to wear that. You used to what, sorry? Wear blue t-shirt. Oh, really? الله في حلق الشعر، ما ديروش وحدكم les couleurs ماشي ملاح. حفافه. I've been in there, but not when it was busy. I heard they've got band in there and stuff. Yeah, so Music, live music. I'm glad you said that, because he's gonna go, he said he's got a 50% off Oh, okay. meal as well. So if he doesn't agree with Yeah, I'm me. doing it. You get all the old stars, like the guys, I mean the guy that was there all night anyway, he's about 70, he came in from America, and it's happened in the 60s. But, these were all really famous Big guys back in the guys day, yeah. from back in the day, yeah. Oh, that's cool. And they still want to perform. Yeah. I like that. When you go on, I'm going there, I go to Brixton. Oh, Next month. My sister's birthday. هما تشوف القلوبه، ديروا قلوبه باش تشوفكم بلاكم فرحانين. تبهدلوا. Pourquoi tu veux qu'on partage les cœurs؟ باش كي تشوف les cœurs تقول الناس بالطبع. لما كان حنوتي pourquoi tu veux qu'on partage les cœurs؟ Pourquoi tu veux؟ Je veux rien moi. انا والله غير بطلت نسحق حتى واحد، الحمد لله. Pourquoi tu veux qu'on partage les cœurs؟ Partagez les cœurs باش تشوفكم بلي كنت ديروا قلوبه، قلبكم احمر ماشي ابيض. حكي لك نضحك لك. سلام سعيد زهرة الأمل. I like Shoreditch, but it still seems like I'm not bothered about it. You go out, you go down the street and you're like, oh, Yes, it's a bit strange. It's not to yeah, you come over your shoulder. When you come out drunk, you don't want that. so you can get it here though. Yeah, New Cross Gate, mate. There, like 15 minutes. You want to make something quite hot, right? Like where's the best place to buy, right? New Cross, Deptford, a little bit further past New Cross, probably it'd be good because they're building extensions of the Jubilee line and Expensive though, too. Even though, yeah, that's what's made it so expensive, is the actual links. Yeah. I still think it's cheaper than buying them like Hackney. Yeah, weird. Where's the Jubilee line? Where's that coming from? You know, like North Greenwich? Yeah. That's where it is, and it goes kind of the water in. I think they're building it out. They're building out the line. Is it Lewisham? Lewisham, New Cross. I've heard of that, but that could take another 10 years, though. In the next 10 years, it's still buy it now. And then that نشبعكم راني كاع نريبوندي لكم. next year, 800,000. It's not just Camp Harlow, they own loads of different so yeah, probably Northern European countries. But it's we managed to get tickets at 16 in home and then of course all the flights were grounded again, so but I think راني على بالنا بليني live. هادو ما هاي قعدت هادي منها la vieille نضلو نقصرو. لو كان انا دايرين حاله بالقصرة والتمنشير ونوري على خطره جابت لي gâteau ندوقو كي قلت لها عندي يوتيوب وكاع تضربيه في الحيط يكسر. هاد la vieille مرا كبيرة هاي قاعدة هنا موفا تقعد تقصر معايا بالسوايع، يعني هربت لها. قالت لك مشرفة راهي concentrée parce que قلت لها راح ندير un live، فهمتوا؟ مشرفة قال لك مش مشرفة elle est sérieuse. Do you want coffee, tea? Tea please, thank you. Yeah. No sugar, so one heaped teaspoon. جيب لي You know what, Arnie? I'll have one of your lovely coffees. غير جبت لهم معايا البسبوسي، خوكا غير جبت لهم البسبوسي ندمت. اخ غير جبت لهم البسبوسي دوكا مع لاتاي راحت لي. يا خا Fuming. Fuming, man. والله غير راحت لي. كان جبت لهم البسبوسه ب la crème كنا شربناها مع لاتاي دوك. صح عمر. I remember I used to work hard and be like, you only go to the sweet shop when you're like 7 years old. You still got cards from back then. Like, dodgy teddy bears on the front, just like some cheese. بسبوسه بصحتكم بصحتكم. جازو la recette تاع المقروط. شنو هو المقروط؟ المقروط ولا المقروط؟ La recette تاع المقروط والله ما فهمت. درت 14 وحده، درت 14 وحده بسبوسي، دوبليت هذيك la quantité. الكيسان تاعي كبار، الكيسان تاعي كبار و les moules magiques، يعني درت ال vide درت 14 وحده في الفريجيدير نسخنهم يجوا يهبلوا. La crème تقعد لاباس بيها. 14 وحده درت. Phone like, is it alright? Is it more? What's going on? No, I always feel like phone when you cross over the train station. That's a bit annoying. Bien sûr. Oh, j'espère que tu as la permission. قلت لها انت تقدري انا وحده تشعل الكاميرا بلا ما تقولي n'importe quoi. Tu parles pour rien dire ma chérie. Bien sûr هنا كبرنا please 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 please. هنا كلمة please من فضلك تمشي على العام. وليدي تيمو يقولها 60 خطرة please ماما please mamie please mamie please. Bien sûr ندي la permission حنونتي راني نيفيتيها. والله مدايا la permission الحمد لله. And it's really hard to find them that can work with blondes. So anyway, and she's English, this woman. كيفاه تشوف فيا وتسقسيني quelle question كي شبعه dégoûtage. روحي ديري شعرك يا عمري. It's always hard to try and get it. We've only got it for like a year, so No, of course, it's always good to see it. I didn't realise how good we've got it round here. Yeah. When you compare The only thing is, it's when She is English. it goes to Yeah. like late night train. So I honestly think she was. It's just when you're out somewhere and you realise, oh, And then, like, and then she said, oh, that's the colour we chose. I said, it is not. yeah. You've got to remember late nights, if you can Anyway, get to to Greenwich. It took me all my time to keep my car. Get North Greenwich, you get the bus, it's brilliant, 2 hours and a half. And then I went home. I've been washing it twice. Well, she did it on Wednesday. What do you think And about then we washed it. What I like about around here is Kept washing it, washed it Deptford's Thursday definitely morning. good for starters. Washed it again last night. Yeah, nice, yeah. You get away from it, so I don't feel Round the corner, you've got this hustle and bustle. يحبوهم هاد les couleurs عمري. So, it's just nice to have that mix. يحبوا هاد la couleur orange يحبوا يوديها مع le teint تاع وجهها. The amount of nights out, عطاكم ربي غير لسان مكسرات مدقدقة غير هذا كارثة. نوضو ديرو خفاف ولا نوضو ديرو حاجة ديرو حاجة للقهوة نوضو. he got me. نوضو ديرو حاجة للقهوة نوضو. مبعرات غير واحد المبعرة. This it out. Once I had friends that worked up there, he had friends, and he worked up there. الناس هنا مربيين. Very good. He's like, simple. I love it. He was too pretentious, but That's the way we work. لازم نسيب بسبوستك جات تشهي. That's the way we work. Bien sûr. Whereabouts? Flat brown. Yeah. I love it round there, man. I don't know if I could do it every day like you guys. رجع عندك وصفة في القناة تاع بغرير ساهل bien sûr عندي زوج وصفات. Yeah, Thursdays usually. Bien sûr البغرير تاعي هايل VIP. I went قاعد. Lane the other week, and I was not get on. We used to go to a place called فازوا لنا الصالون عزتين عزتين نوريلك الصالون كي دير لك هذيك اللحية. شبيك عزتينك مليح. Madison's. شنو اخر الحنون عندي زوج سمانات كنت هنا 3 سمانات كنت عند الحفافة شبيك يا ربي يهديك. Madison's. جيت هنا في Christmas le 24 le 24 واسمو كنت هنا le 24 جونفي. واش بك حنونتي خلعتي؟ They are plans. لا لا مش le 24 janvier décembre حنونتي ديك الصح كل سمانة ديري شعرك انا شعري يريح عمري. Pour avoir les cheveux شابين كيما ديالي ها، لازم لهم اختي تصرفي عليهم مليح. خلاص كبير يعني. اش داير يا صاحبي؟ شوفوا قال لي تشبهي قال لي ان شاء الله يتحرق شعرك تشبهي للسحارات تاع لندن. دخلت لل profil تاعو شوفوا غبصت قال لي تشبهي للسحارات تاع لندن ان شاء الله يتحرق شعرك. شوفوا دخلت راني جاني اكتئاب دخلت لل profil تاعو ناجي شوفوا قال لي تشبهي للسحارات. The other one from Profile, we Right, so that's I know some people on that one, so that's in April. But I'll let you know the dates as well in case you decide to come before. بعث ليا يتحرق شعري جاني اكتئاب. Thursday, Friday, قال لي تشبهي للسحارات. And then كلا عليك راحت لي كاع النفس خلاص. Vietnamese. وقت اكتئاب. شوفوا دعا فيا قال لي تشبهي للسحارات يا ربي. والله كاسمة ماشي لاتاي كاسمة كاسمة حنوت. قال لي تشبهي للسحارات تاع قال لي ان شاء الله يتحرق شعرك تشبهي للسحارات تاع لندن. شوفي يا اختي دار لي اكتئاب نوكل عليه ربي. شوف شعر لا حول ولا قوة إلا بالله. حس بيه خلعني كش نروح دوك للدار ونخاف يخرج لي دوك في الطريق كيش نروح للدار. لا لا هو سبني يا اختي حنوتي قال لي ما تشبهي ان شاء الله يتحرق شعرك تشبهي للسحارة هذاك هو تشوفي باسا. شوفي لك شاني مقابلتك normal. هو سبني حنونتي، غاضك وما غدتكش انايا سبني، معليش. نتوما هكذا وكالين الدواره، معليش. داقت لك، داقت لكم دوكا bien sûr، يخلع هذا وجاي يسب فيا، انا شبه للسحاره معليش، وهو غاضك ما شاء الله. هكذا نتوما كارثه، ان شاء الله يطيحك في واحد كيما هذا. بتحوتي راه يسال عليك موح، بتحوتي راه يسال عليك موح. شكون موح؟ موح بوحليسه داولي بالكم. The rest of them are like speaking French and Morocco and France and Italy. They all speak French. Every single person. ما ضحكتش عليه، هو قال لي سحاره موت هي ديك. Are you all going together? Yeah, like, it's like 15. Again though, I'm not trying to put you off. I didn't think much of Barcelona. Nah, but I Maybe it's the hard work and the rest, yeah. But what I'm saying is, maybe it's the time of year we were in, it wasn't summer, it was a bit quiet. I tried to book out, get the flight the day before, we go on Sunday night. So I go with Barca game, but she's like, nah. Got a flight Monday morning, leaving Thursday. إيه، قال لي ان شاء الله، قال لي ان شاء الله يتحرق شعرك، تشبهي للسحاره. وهي داقت لهم عليه، انكروا يا مي فري خنسه يا اخي. ماني نعيب على حتى واحد، قلت لك cauchemar وتشو داروا هكذاك العضلات، est-ce que ضحكت على الخليعه، قلت ضحكوا انتم خلعيت واسي يا عمري مساكن شحال تغيظوا victimes مساكن شتو. أوه. قش قش. They've all been good in their own way, but for me, it was down. ما حلاك يا بازل حبك من تونس، هاكي ما شاء Everyone likes this holiday, man. And wrapped out. But as far as stags, راجل اخر مني معليش، بصح انا خير منه. او مكسل قاعد يشوف لي live راجل، انا فريتها عمري. عنده الوقت، رجال يضربوا في البورصه وهو قاعد يشوف في ال live، ولا يروح privé. روحي للخاص حنونتي، روحي للخاص حنونتي، روحي للخاص عمري. قاعد مجوزها معكم، روحوا للخاص. it depends on the crowd you're with and everything, doesn't it? We've got some beautiful places. It's like we go on with the missus. We still go on social, you know? من خيال خاطر عمري. قلت لها ما ديريش عليه راكي هنا، والاخرى قالت لها راكي هنا، راكو كاع هنا. ما احلاك يا فازو، لمكم كاع عندي. المذبوحه والمسلوخه انتي يا عمري. تتمناي تقعدي تعيشي ساعه كي عيشتي، تتمناي ساعه تعيشي عيشتي حنونتي. خلتك المذبوحه المسلوخه شحال تغيض يا عمري. لو كان حلمك نعطيك نص ساعه من عيشتي، نص ساعه برك، وبعد تشوفي نروح نزيد نجيب وليدي، نروح نديه يلعب ياكل، نروح للعكس نضرب لكم جبه شابه ونزيد نسهر، نسهروا بالقصه. يوم off. What do you mean? He's Then like my community, like boys in my community, one of the guys that I kind of know or mates who's stag this season and all in London. يجوا يحوسوا واش دخل الرجال، يجوا يحوسوا على طوالة اللسان، يحبوا يجوا يلقطوا. How come you're not Oh, I'm not really like the best. ارواحي. I'm not, I mean, not me all the time. انا نموت على الانتقادات حنونتي، هما ينتقدوا وانا نريبوندي عمري. Bien sûr حطيت روحي هكذا قادر على شقايا. Sugar in your coffee. Yes انا two. Two, please, girl. انا من صحاب السكاكر، انا قلت لها two ندمت، ماما قالت ثلاثة، 1 او 2. طب ثلاثة حنونتي. قالت لك حطيتي روحك، حاطة روحي عمري ما تخافيش، وقادرة على شقايا. راني حاشمة. قادرة. حنونتي، انا جبت به القصره كي وريتهم كاع ما كاني نشكي. خلعني يا اختي، بيناتنا دار لي heart attack. شفتو اليوم ما نرقدش، دوك يحكمني في الدوره. قالت حطيتي روحك، حاطه روحي وقادر على شقايا. انتو تقبلوا الانتقادات، انتو اللي هكذا ديروا قش قش. Merci beaucoup خا كريمة ام كي، راكي مزهيه القعدة اليوم. خليك يا اخي، قلت لك انا ما تخدمليش عليكم. هاي كريم فازو، you killing me، you kill. شنو كان قال؟ يلا العظيم هاي قتلتكم البسبوسه تخدم. كريمة ام كي، merci beaucoup حبيبتي في الغيبيه. Is that coffee? Do you want tea or coffee? Tea. Tea. Oh. Yeah. Thank you. الناس اللي بالطبع يا اختي تشربي قهوة وين تروحي ولا تاي. جيبي شوية كاطو حنونتي، جيبي شوية بسكوي. اختي انا ما نحبش ناشف، نحب كلش مشمخ، نموت على التشماخ. نحب القهوة بالكاطو، انا ما نحبش المشوفيه. قتلت لي رقبتي. Well, I just thought with the I'm pretty angry because I've had this big mate put it down. I got money for it and it shouldn't have. And now my confidence is gone because I think, well, I'm going to do it again. Anyone want a biscuit? انا قاتلت على شفت يا اختي. Yes, thank you. Take two. I take two, yeah. Thank you. One with chocolate, yeah. قالت لي take two موتو. Okay. الصبر دوك نشخشخ. يا اختي بداك دير دوك نشخشخو، نموت نشخشخو بالحليب، نشخشخو ناكل سنا. دوك تحبس تخليني نريح 15 minutes ونجي. حطوهم موجود. قرقعي دوك نقرقع سليت كمل حبات يد نقرقع قرقاع. حط الله يدك. فتلت الزين عمري. Mate, that used to be quality. Yeah. الحمد لله يا اختي، عندك الحق، كي عايشه مع الناس متربيه خير. الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد الحمد لله على المكان اللي راني عايشة فيه. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بغيت نكوبي نقصر شوية مع حبيبتي، توحشتها، قالت لي تاكتو. Where are you gonna go Monday before Tuesday? Where are you gonna go Monday before Tuesday? With me, it's not that. It's about أمولة مالو، أمولة ألو، أمولة. I'm happy with something like that. It's not about the expensive stuff. أمولة مالو، وليدك قال لك هادي قلتي له عندها 3 زين، خافي على ضماك، الدعوة واعرة. أمولة خافي على اللي في حجرك، دعوة ربي واعرة. زيد نعاودها لك أمولة، قلتي وليدك قال، أنا وليدي ما يقولش هاد الكلام، خاطيه. وليدي زايد هنا وكابر هنا وتربي نربي بتربيتي، نريبوندي لك غير نتيا. عندك وليدك في حجرك، خافي عليه، يمهل ولا يهمل. كاين اللي يقول وليدك يشوف فتلة الزين، اسمها فتلة الزين، فتلة الزين. Je ne comprends pas pourquoi les gens sont méchants. صح حتى يهمنا واش. Do you use the heat lamp? No. Well, you've got to shape that. It's not very cut. Yeah, we just need one, one out one. Turn that round. Shape it now. You can bake it, but things that you don't like, you can kind of alter it. It sits really nice. Yeah, well, I said, You know, I appreciate it. I told him 2 hours, so what time do you think? So, I mean, I'm going to mix up your base colour. Base colour, yeah. Okay, no problem. My base color, You're yeah. right. I'm right, yes. Sorry, darling. Obviously, it's obvious me. I'm always late. Yeah? I apologise. I'm apologising. That's fine. Oh my gosh. I cup of my tea and Are you happy with it? We are amazed. You are wonderful. Oh, Michael, thank you are you. the best in London. I really appreciate that. I swear to God, I'm being serious. Thank you so much. Serious. Elena, do you want a cup of tea or coffee? Oh, Yeah. And I've got an alarm to as well. I just want to sit with you. Because you like coffee. Thank you. Thank you very much. It's a pleasure, darling. Do you want a cup of tea or coffee? Nothing. Nothing. Nothing at all. Nothing Just apart from waiting. a beautiful smile I've always got that. of yours. It's very nice, isn't it? No, I had to wash it. It was so greasy. Yes. It's still stay nice. I'm from home, you know what it's like. And trust me, I got myself when I go to the my stupid. Oh, so good. Like the current time. Yeah. Where you off to? مليحة وقع مليح التي. I had a glass of Good for you. My base color. I've been funny, no, it's really useful. No, I've been doing this a lot. I do that. But we impressed. He said we always come back, you know, to Michael and to the celebrate and make a present. And I'm like, no. Yes, it's fine. شحال راني فرحانة نحس دوك روحي شحال حطاني شحال راني فرحانة incroyable vrai. واحد الحفافة تحسي روحك fraîche. جيبي ال chargeur. عايشين في Alger الحمد لله. D'être algérienne. Honnêtement, moi aussi je suis fière d'être algérienne, ma chérie. تحبي دوك نقول لك تحية الجزائر يا vive l'Algérie. الحمد لله يفهموا كاع langage عمري ويعرفوني بلي je suis algérienne ومعايا في اليوتيوب وما نحشمش ببلادي، ماشي كيما بعض الناس complexés قدامهم يتكومبلكساو. انا فيا كل شيء اللي نفرح به، alors ما نتكومبلكساش قدام القوريه. كاين بزاف يتكومبلكساو يهضروا غير الانجليزيه هادي. انا شوفي je m'en fous، ما نميش روحي زعما بشغل قوريه كيما هما. اختي الحمد لله je suis algérienne، I'm Algerian woman. اختي ورا المشكل؟ قالت لك je suis algérienne، حنا en Algérie bien sûr. اختي نحلم نهبط للجزائر عمري، وكي نهبط للجزائر ندير المعلمه في بلادي، معلمه في بلادي. كي نهبط تشوفي بعينك. انا même لو كان راني في الجزائر وكان راني في داري غنلقى على روحي حطه. تشوف شنو ما تشوف شنو ما تسمي منه. شربتها سخونه. No problem, definitely problem.